Yuav tuaj de ob peb tug tom mus ua zaub tsuag, hau xyaw zaub iab ua zaub tsuag na. Tug tau ob tsob ntawm no xwb tab sis txi tau ntau ntau kawg thiab na. Txi ncw ncw tag zog li ntawm no na. Txi pawg lug no thiab na. Cov nyob hauv paus no ces twb laus ntau pawg lug li no na. Tom mas thaum nce nreeg kiag li no txi txi li no na, es cov nyob hauv paus no cov nplooj laus no koj muab de kom tas huv na. Muab de kom tas huv ces lwm hnub rov qab tawg dua ib phaum paj thiab rov txi dua ib phaum. Ho yog koj tsis muab de ces koj tseg cov niag nplooj laus laus nyob ntxhov ntxhov ces nws tawg tawg paj nto ntsis no ces txi tag ces cia li tuag na. Ho yog koj muab cov nplooj laus laus ntawd de kom tag pov tseg ces rov hlav dua cov txi dua ib phaum puag hauv paus tuaj mus na cov phooj ywg na. Yog nej leej twg paub los haj yam zoo ho, tsis paub los ho sim seb nej puas nyiam thiab na. Kuv mas kuv yeej ua li ntawd na, ces cog ib phaum xwb ces yeej tau noj ntev ntev txog thaum caij ntuj no na. Muab de tag nrho cov nplooj laus pov tseg na. Zoo yam li cov nplooj zoo li daim no na, ces koj cia li muab de kiag li no pov tseg xwb tiag. Ob peb hnub ces hlav dua ib co mos mos ntawm cov hauv nthawv kaus no na. Yog koj tsis muab de ces niag ntawd cob cob pob tsis kam loj li thiab na. Sim saib koj puas nyiam na. Kuv mas kuv yeej niaj xyoo ua li ntawd na. Cov taum laus kiag lawm xwb ces koj muab cov nplooj laus laus daj daj nyob hauv paus de tsuag tsuag pov tseg kom tag nrho na. Cov tom no ces kuv twb muab de tas na, cov tom no txi ntau tag zog na kuv cov taum no na. Cov taum no yog zoo zoo es koj cog kiag nws pib nce nreeg xwb ces nws twb pib txi kiag puag hauv paus tuaj na cov taum no na. Muaj tsob txiv lws suav nyob ntawm no thiab. Li ntawd na cov phooj ywg, kuv tuaj de taum thiab qhia peb los rau peb paub hais tias yog nej cov taum cov hauv paus pib daj daj lawm ces kav tsij muab cov nplooj de kom tag pov tseg ces yuav hlav dua ib co tshiab thiaj tau noj ntev ntev no na. Txi phaum thib ob ntawd los yeej zoo nkauj tib yam na, yog koj muab de pov tseg mam hlav dua los yeej txi tau taum zoo nkauj tib yam thiab na. Muab kuv cov taum coj los hau li no, hau kom muag zog ces kuv mam li tso zaub iab li no. Peb cov laus no ces noj zaub iab xyaw taum no mas qab tshaj plaws na. Kuv muab ib qho ntim li no ces muab tso rau hauv tub yees es txias txias mam noj na. Ces li ntawd cov phooj ywg txhua tus, ua tsaug uas nej ho los saib saib kuv de taum hnub no thiab es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej na.